I le suafa manumalo, le Ao o le Au Taumafai, faatalofa atu ai le Kamupani a le Aufaipese, lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, lau Susuga Nove Vailaau ma le faletua ia Penina. Faatalofa atu foi i Kamupani ma o latou taitai. Faatalofa atu i uso a Malo, o e ua mafai ona tatou fai tapuaiga faatasi i lenei taeao. Faatalofa atu foi i nai a tatou paaga, o uo ma aumeamamae o e o lo o mafuta mai ma tatou tapuai faatasi i luga o upega tafailagi. Talofa, talofa lava. O le Kamupani lenei a le Aufaipese, o le a matou molimau atu e tusa ma le mataupu ua tofia ai i matou i lenei masina. O le manatu autu, o soo moni o Keriso, The True Disciples of Jesus Christ. Tusi Faitau, Luka lona mataupu e 14, a le fuaiupu e 25, faagata mai le 32. A o le matua, le Luka 14, a lona fuaiupu e 27 e faapea lona faitauina. O se le ave lona satauro ma ua le mulimuli mai ia te au, e le mafai ona fai o ia mo'u soo. O se le ave lona satauro ma ua le mulimuli mai ia te au, le mafai ona fai o ia mo'u soo. Fa vaega ua vaevaeina i ai lenei mataupu. Vaega muamua, ua manino ou faiva faasoo. Ua manino ou faiva faasoo. Lua, leai se avanoa o le faafoliga. E leai se avanoa o le faafoliga. Tolu, faataua lou avea ma soo. Faataua lou avea ma soo. Ma lona fa, o ai e te soo ai? O ai e te soo ai? Ia o le a molimau atu ai le aufaipese i nei vaega uma e fa. Vaega muamua, ua manino ou faiva faasoo. Tusi Faitau, Mataio lona mataupu e 4, a o lona fuaiupu e 18 faagata mai le 22, faamolemole faitau. O le vaega o le mataupu e 4 o le tusi a Mataio lea sa tatou faitauina nei, o lo o faamatala manino mai ai le valaauina o uluai soo o Iesu, o Simona Peteru ma Aterea, o Iakopo ma Ioane, o i latou o ni tagata faifaiva. A tatou matamata i ai faale-mafaufau i lo latou valaauina, e le i tau faanoi Iesu, pe ui i nisi auala e pei ona uia e tagata pule pe a saili se aufaigaluega. Pau lava le tala a Iesu ina ua tau atu i ai, mulimuli mai ia te au, ou te faia oulua ma faifaiva i tagata. Manino lelei le saunoaga a Iesu, le moni ma le faamaoni o le fesootai atu o le Agaga o le Alii ma loto o i latou ua valaauina. Jesus said to them, "Come, follow me, and I will make you a different kind of fisherman. You will bring in people, not fish." E leai se tali atu a i latou iā Iesu, latou tuua mea uma ae mulimuli atu ia te ia. O i tatou, ua manino foi o tatou faiva faasoo. E i ai le talitonuga e pei ona tusia i nisi tala o le Tusi Paia, na valaauina lava i tatou a o tatou i ai i manava o tatou tinā. Pei o le tala ia Ieremia, o le tala malamalama. Na tofia e le Atua e fai ma perofeta, a o le i fanau mai. O le tala i le tama o Samuelu, na valaauina foi o ia e fai ma tupu, a o itiiti lava o ia. Le au taumafa ia Keriso i lenei Aso Sa, se faamalosiau mo i tatou. O le moni o le ofoina atu o tatou loto ma o tatou agaga i le Atua, e manino ai ma lelei le faatinoina o tatou faiva faasoo. Manatu e lua, e leai se avanoa o le faafoliga. Leai se avanoa o le faafoliga. Tusi Faitau, Mataio lona mataupu e 16, a o lona fuaiupu e 21, faagata mai le 23, faitau faamolemole. A tatou vaavaai ma manatunatu i tala o le mafutaga a Iesu ma lona ausoo e toa-12, i le tele o vavega ofoofogia ma faamalologa e faia e Iesu i o latou luma, ae le taitai ona talitonu o Iesu lea o le Keriso, o le Alo e toatasi o le Atua. Na ave Iesu i le fanua o Getisemane e tatalo ai le Alii ua latalata mai ona puapuaga. Fetalai atu lea o Iesu i le toatolu lea o le ausoo na ia ave, Peteru, Iakopo ma Ioane, "Ina nonofo atu ia outou i inei ma mataala." Na faaitiiti atu lea o ia i luma ma tatalo, "E foi mai, ua momoe. O fea o i ai ni soo ua talitonu i le Alii?" Na sasaa foi e le fafine le fagu alapasa ua i ai le suauu manogi i le ulu o Iesu, a o i ai o ia i le fale o Simona le lepela faatasi ma lona ausoo. Ae tiga ai loto o le ausoo ma fai ane, "Maumau lena suauu. A na ave e faatau pe ua maua ai ni tupe se tele." A o faataimuaga ia o puapuaga o le Alii o lo o le aunoa ona ia tautala ai i le ausoo. Ma le tele lava ma le anoanoai o faaletonu o uiga ma aga faaalia a le ausoo i taimi o le latou auaunaga faasoo ia Iesu. Faatoa talitonu lava le ausoo ina ua taunuu mea uma. Amata mai lava i le faalataina o Iesu e le isi soo, faamasinoina, faasatauroina, maliu ma tanumia seia oo ina toe tu mai o ia i le aso tolu. O le fesili mo tatou uma, o i ai se avanoa o le ola faafoliga i la tatou auaunaga faasoo i le Atua? O i ai ni avanoa o le ola faafoliga i la tatou auaunaga faasoo i le Atua? Le ausoe, ia tatou auauna ia ma le loto maualalo ma le agamalu, ma ia tatou faatuatua ma talitonu ia Iesu Keriso e manuia ai lo tatou ola valaauina. Vaega e 3, faataua lou avea ma soo. Faataua lou avea ma soo. Tusi Faitau, Efeso lona mataupu e 6, fuaiupu e 13 seia faagata ma le 16 ma le 18. Faitau faamolemole. nisi nei a upu faamalosi a le aposetolo o Paulo o lo o faamatala ai i tagata Efeso le taua o lo latou ola valaauina. Fai mai Paulo, Efeso, o le toe upu lenei, ia outou lototetele i le Alii ma le malosi o lona mana. Ia oofu outou i ofu tau atoatoa mai le Atua, na ia outou mafaia ona tetee atu i togafiti a le tiapolo. O lana faamalosi foi lea i tagata o Filipi, o lenei e moni lava, o lou manatu ua le aoga mea uma lava ona o le silisili ese o le poto i la Keriso o Iesu lou Alii. Ona o ia ua ou faaleaogaina mea uma, ma ou manatu, o otaota lava ia mea, ina ia ou maua Keriso, le ausoe. Ou te le manatu ua ou maua, a o le mea e tasi ou te faia, ou te faagalogalo i mea ua tuanai, ou te momoe punouai foi i mea o lumanai. Filipi e 3, fuaiupu e 8 ma le 13. A o le molimau a Mataio, o se le ave lona satauro ma mulimuli mai ia te au, e le aoga foi lea ia te au. Manino lelei le fetalaiga a Iesu i le avea ma soo, o se tasi e mafai ona ia tetee atu i luitau ma faafitauli o le olaga, a ia numera tasi lona mafaufau, lona loto ma lona agaga e avea ai ma soo faamaoni o Iesu. Vaega e 4, o ai e te soo ai? O ai e te soo i ai? E le o faapea mai le manatu lea, po o ai e te soo ai i ou foliga, leai. O ai e te mulimuli ai, o ai e te soo i ai? Tusi Faitau, Ioane lona mataupu e 10, faitauina mai le fuaiupu 1 e oo i le 5 ma le fuaiupu e 14. Faitau faamolemole. O le mataupu lea sa tatou faitauina nei, mai le Evagelia a Ioane mataupu 10, o le faataoto o lo o faamatalaina ai e Iesu le tala e uiga i le leoleo mamoe lelei. O ia lava lea. O le leoleo mamoe e le ui atu i le faitotoa, ae ui ane i se tasi itu o le pa, o le gaoi lava ia ma le faomea, ma o lo o taumafai e gaoi mamoe. A o le leoleo mamoe e ui atu i le faitotoa, e tatala mai e le leoleo faitotoa le ala e ui atu ai. E faalogo foi mamoe i lona leo. E faamatala atu e Iesu lenei faataoto i le moto o tagata, ae le fia faalogo i ai. Ua tutuli o latou taliga i le tala lelei e uiga ia Iesu Keriso. E le fia mulimuli ia Iesu. I le mataupu atoa lava lenei e 10 o le Evagelia a Luka, o lo o taumafai pea Iesu e faailoa atu i le moto o tagata le uiga loloto na auina mai ai o ia e lona Tama i le lalolagi, ae ua faamaaaina pea loto o tagata Iutaia ma tetee atu ia Iesu. Oo lava foi i le ausoo. Ua na ona mulimuli, ae le o malamalama i uiga loloto o aoaoga a le Alii ma le taunuuga o ona faamoemoega na auina mai ai o ia e lona Tama o le lagi. Pei ona tusia i isi mataupu o le tusi lava lenei a Ioane o lo o mulimuli mai. Le au taumafa ia Keriso i lenei Aso Sa. O le fesili mo i tatou uma, o ai e te soo ai? O lo o ia te oe lau tali, o lo o ia te au foi lau tali. A o upu faamafanafana ma upu timai a Iesu i lona ausoo e faapea, aua le atuatuvale o outou loto. Ia outou faatuatua i le Atua, ia faatuatua mai foi ia te au. O a'u nei le ala, upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi i le Tamā, pe a le ui mai ia te au. O le a faaiu atu le matou mau i le pese. O le pese lea, o le pese God make my life a little light. O le pese o le tala tamaiti. Lea na ave e le tatou aulotu i le Aso Sa lea i le faiga Me. Ae e te pese i le lagona o lou loto, e te lagonaina ia uiga loto o lo o i ai i le pese. Ia fai masulu e momo lo'u ola ua fai nei, e a ou foliga ia Iesu i lau amio lelei. Ia ave au pese la'au e lona lotoa, ia fua pea i fua lelei, ua ia mana'o i ai. Ia fia vivi ia Iesu, o oe loa mai a'u, aua o lona alofa mai, ua fai ai a'u ma soo. Ia ave au pese la'au e lona lotoa, ia fua pea i fua lelei, ua ia mana'o i ai. Ia manuia tele lau susuga i le Taitai ma le faletua ia Penina, manuia kamupani ma outou taitai, manuia a tatou usu a Malo. Faamanuia atu le Atua i a tatou paaga ma aumeamamae o lo o tapuai faatasi mai i luga o upega tafailagi, ae ola le mafutaga a le aufaipese. Soifua ma ia manuia.